Búrfellslundur staðsettur á Þjórsársvæðinu, stærsta vinnslusvæði landsvirkjunar. Þar rekur landsvirkjun tvær vindmyllur í rannsóknarskyni en reiknað með allt að 67 vindmyllum á svæðinu með samanlagt afl 200 megavött. Rannsóknir á vindafari á svæðinu hafa sýnt fram á að staðsetningin ákjósanleg til vindorkuframleiðslu. Háspennulínur, vegir og önnur mannvirki eru þegar til staðar sem minkar umfang framkvæmdanna sem því nemur. Þetta nýr orkukostur hér á landi og vinnu okkar við mat á umhverfisáhrifum Búrfellslundar lokið og allar rannsóknir liggja fyrir. Niðurstöðu þeirra sýna að vindmyllurnar munu hafa hverfandi áhrif bæði á náttúru og lífríki en helsti áhrifþátturinn ásýnd. Við fengum Háskóla Íslands til liðs við okkur til að gera víðamikla rannsókn á þessu og niðurstöðurnar voru mjög jákvæðar. Meiri hluti aðspurra sagði að vindmyllurnar myndu hafa engin áhrif á ferðahegðun þeirra svæðið eða þá að þeir myndu frekar koma á svæðið. Umhverfismat á Búrfellslundi var kynnt með rafrænni skýrslu til að gera sem flestum kleift að kynna sér verkefnið á skýran og einfaldan hátt. Uppbygging Búrfellslundar, hún mun á engan hátt takmarka aðra landnýtingu á svæðinu, svo sem uppgræðslu eða nýtingu til landbúnaðar, ferðamennsku eða annað. Við munum vinna með uppgræðslu aðilum að bindingu jarðvegs í Búrfellslund og nágrenni þess, bæði hérna náttúrulega til að stuðla aukinni bara uppgræðslu á svæðinu, en einnig hjálpar það okkur vegna þess að það hefur áhrif á mannvirkin mikið uppfok. Búrfellslundur hugsaður til 25 ára og að þeim tíma loknum þá tekin ákvörðun að nýju framtíðar notkun svæðisins.